tesouro encantado. Sí, é seguro que é o tesouro dun mouro, voulle preguntar. Oe, xa é o tesouro dun mouro? Non. Ah, non.